Saluton antau quelque tago e mi legis trege interesan articolon en la New York Times articolon quio trege tuschis mi en coron kai blan kam in menson kai mi volas paroli pri tio articolo kai mi an kometis ligilon sube kai se vi ne comprenas la anglan tio mi volas simple recomendi al vi automate traduku tio un articolon per Google Translate char mi vere pensas ke temas pri trege interesa articolo do pri kiu temas. Antaŭ kelkaj tagoj, do last semajne, la Cosmos on Dilo New Horizons preter flugis objekton en la Cosmo kun la nomo Ultima Thule, kaj la artikolo in New York Times nun demandis aŭ demandas ĉu tiu pridemandis la valoron de senutila scio. Do tio estas la temo de tiu artikolo. Oni elspezas multege da mono por eltrovi novajn aferojn en la scienzo kaj ankaŭ en aliaj kampoj, sed tiu scio kiun oni eltrovas ne havas tujan aplikadon, kaj nun la demando estas ĉu tiu scio ankaŭ havas valoron. Kaj la artikolo konstatas ke oni ne ĉiam prijuĝu aferojn ĉu oni povas tuj apliki la scion kiun oni eltrovas, sed scio kiu ankaŭ ne havas kiun oni ne povas apliki ankaŭ havas utilon almenaŭ por nia animo. Tio estas la constato de la articolo, che eble scio ne povas forigi la malriĉecon en la mondo, sed tamen sen utile scio ankaŭ havas valoron por la homa animo. Do tio estas la ĉefa constato de la articolo. Do mi treege rekomendas ke vi tralegu tiun articolon. Do kaj kiam mi mem legis la articolon, mi tuj devis pensi pri mia ŝatata lingvo Esperanto, ĉar oni ankaŭ povos eble diri la saman aferon pri ĝi. Homoj kelkfoje demandas min, kial mi komencis lerni li tiun lingvon, kvankam oni ne povas apliki ĝin. Tio ne fakte ne estas korekta. Mi aplikas ĝin ĉiutage, farante tiujn filmojn ekzemple, kaj ankaŭ ekzistas multaj aliaj homoj en la mondo, sed oni ofte demandas min, vi ankaŭ povus lerni alian lingvon kun eĉ pli da parolantoj. Kaj jes, tio pravas, sed por mi tio ne estas la ĉefa celo. Mi ne la ĉefa celo ne estis lerni lingvon kiun multaj homoj parolas, sed mia ĉefa celo estis lerni lingvon kiun mi mem ŝatas, kaj la logika gramatiko kaj de Esperanto simple estas tiu kiun mi treege ŝatas, eble ĉar mi ankaŭ havas fonon en komputila programado kaj tiel plu, ne nur en la scienco, kaj mi ankaŭ studis informatikon, do kaj tiel mi treege ŝatis la logikan alvenon. Do por mi tial la lingvo treege taŭgas, ne ĉar mi povas apliki ĝin parolante kun multaj aliaj homoj, sed ĉar mi trovis generalan valoron en tiu lingvo. Kaj mi ankaŭ ciam respondas, ciam oni demandas min, kiel vi lernis tiun lingvon, ĝi ne estas utila. Tiam mi tuj respondas per alia demando, mi tuj demandas, kiel vi komencis lerni ludi iun muzikan instrumenton, ekzemple. Se vi volas aŭskulti muzikon, tiam vi ankaŭ povas aĉeti kompaktdiskojn, aŭ vi povas elŝuti muzikon de la interreto, ekzemple. Kaj tiuj homoj, kiuj ludas la muzikon profesie, eĉ povas eble per ludi ĝin pli bone ol vi povas ludi ĝin. Do kial vi do decidis lerni iun muzikan instrumenton? Tio estas tute senutila. Kaj tiu demando ofte, tiu konstato ofte ankaŭ miras la alian homon, kaj mi simple volas nur diri, ke oni povas trovi similajn aferojn en multaj aliaj sferoj. Do kaj je tiu ĉi fino de mia parolado, mi simple volas citi el tiu ĉi libro, kiun mi aĉetis antaŭ iom da tempo. Temas pri la portreto de Dorian Gray, de Oscar Wilde. Li estas bone konata ira verkisto. Kaj en lia antaŭparolo la lasta frazo tie estas treege interesa. Temas pri arto, kaj li diris la jenan: ĉiu arto estas tute senutila. Do kaj
per tiri vortoi mi volas adiaŭi vin. Ĝis revido.